Namaste everyone. Welcome to iGyan. In this video, we will see the meaning of chapter 10 from sloka number 21. Adityanamahau Vishnuhu Jyotisham Raviramshuman Marihirmarutamasmi Nakshastranamaham Shashi. Of the Adityas, I am Vishnu. Of lights, the radiant sun. Of the Maruts, I am the Marichi. Of heavenly body, I am the moon. Vedanam Samvedosmi Devanamsmi Vasavah Indriyanam Manaschasmi Bhutanamsmi Chetana. Of the Vedas, I am the Samaveda. Of the gods, I am Indra. Of the senses, I am the mind. And of the living beings, I am consciousness. रुद्राणां शङ्करश्चास्मि वित्तेषो यक्षरक्षसां वसूनां पावकश्चास्मि मेरुशिखरिणामहम्. Of the Rudras, I am Shankara. Of the Yakshas, I am Kubera. Of the Vasus, I am fire. And of the mountains, I am Meru. पुरोधसां च मुख्यं मां विद्धि पार्थ बृहस्पतिं सेनानीनामहं स्कन्दः सरसामस्मि सागरः. Of priests, I am Upata, know me to be the chief Brihaspati. Of military commands, I am Skanda. Of bodies of water, I am the ocean. महर्षीणां भृगुरहं गिरामस्म्येकमक्षरं यज्ञानाञ्जपयज्ञोऽस्मि स्थावराणां हिमालयः. Of the great sages, I am Bhrigu. Of utterance of a single syllabus Om, of sacrifices, I am Japa. Of that which is immovable, I am the Himalayas. अश्वत्थः सर्ववृक्षाणां देवर्षीणां च नारदः गन्धर्वाणां चित्ररथः सिद्धानां कपिलो मुनिः. Of trees, I am Ashwatha. Of godly sheaves, I am Narada. Of Gandharvas, that is heavenly musician, I am Chitraratha. Of the Siddhas, I am Kapila. उच्चैश्रवसमश्वानां विद्धि माममृतोद्भवम् ऐरावतं गजेन्द्राणां नराणां च नराधिपम्. Of horses, know me as the Uchchaishrava, born of the nectar of immortality. Of lordly elephants, Airavata, and of men, the king. आयुधानामहौ वज्रं धेनूनामस्मि कामधुक् प्रजनश्चास्मि कन्दर्पः सर्पाणामस्मि वासुकिः. Of weapons, I am the thunderbolt. Of cows, the wish-fulfilling Kamadhenu. Of progenitors, I am Cupid. And of the serpents, I am Vasuki. अनन्तश्चास्मि नागानां वरुणो यादसामहं पितॄणामर्यमाश्चास्मि यमः संयमतामहम्. Of Nagas, I am Ananta. Of aquatics, I am Varuna. Of the ancestors, I am Aryama. And of those who punish and reward, I am Yama. प्रह्लादश्चास्मि दैत्यानां कालः कलयतामहं मृगाणां च मृगेन्द्रोऽहं वैनतेयश्च पक्षिणाम्.
Of demons, I am Prahlada. Of calculators, I am time. Of animals, I am the lion. And of birds, I am Garuda.